Hnub no yog hnub vas thib 11 na, lub 12 hlis ntuj. Ces hnub no yog hnub vas xaum, ob tug tub no thiab kuv peb yuav mus nuv ntses puag tom hiav txwv deb tshaj plaws na. Yuav mus nuv thiab yuav mus tua cws tua ntses loj. Es yog li ntawd nej xyuas na, ces ntawm no ces cov nkoj no mas ob tug tub nkawd nkawd muaj peb lub diam os. Ces ib lub ces nyob nrad na, ces ib lub nyob qhov no na. Ces Yeah, let's go. Tam sim no ces lub uas peb yuav caij mus ces lub tom no, lub tom no. Koj saib zoo no tab sis mus tau deb tag kev na. Nws lub zog ces yog 80 zog ces ob lub dub dub no ces yog ob lub uas nws no nws ntes ntses ces muaj ntses dab tsi dab tsi nyob rau hauv na. Ob lub no mus txog tod mas muab qhib, ob lub no mas muaj ntses dab tsi nyob hauv nws dej tob dej ntiav nws ntes tau tas tib si na. Ces yuav tsum muaj cov no mas thiaj tau noj. Ces lub pem no ces lub dej txawm tob txog tsheej ob peb ntsis ntoo tsheej ntav ntuj ntawd los lub no nws ntes tau tias dej tob npaum cas hauv. Ces tam sim peb tab tom mus ib ntsis thaum twg ces peb mus thais mas ntses li cas thiab tua tau cov ntses zoo li cas mam tso rau nej sawv daws tau saib na. Tuaj txog ntawm ntug dej ntawd na, tus no yog ib tug dej, ib tug dej xwb os, tab sis tus hiav txwv nyob tsis deb ntawm no, ces yuav tsum nqis nkoj ntawm tus dej me no ces mam caij mus rau tom hiav txwv na. Thaum khiav rau tom hiav txwv lawm nej mam ntsia cov nkoj no khiav ceev tshaj plaws li na. Ntawm no mas nws yog ib tug dej, ib tug dej loj tsawv. Tus dej no ces yeej yog tias ntws pem no los ces yuav mus tshum hiav txwv tam sim no ntawd kiag na. Qhov no ntawm hiav txwv ces li 2 nas this xwb ces txog kiag hiav txwv li os. Es muab thaum ntsis li no rau nej sawv daws tau saib, cov nkoj no mas khiav ceev tag kev li na, thiab peb mus nuv ntses deb tag kev na. Ces coj cov kab zoo li no, cov kab yas, cov kab dag li no na, coj mus nuv cov ntses loj na. Muab tso ntsis li no rau nej sawv daws tau saib na. Koj mus cab cov no zoo li no xwb ces ntses tuaj txais xwb na. Cov ntses no mas loj tag kev, ntsis thaum twg mas kuv mam tso nej xyuas na. No ces khiav dej hiav txwv tiag li no, khiav dej hiav txwv tiag. Ces peb tuaj tsis tuaj na, ces qhov no tod ces hiav txwv ces ntsuab xiab tsaus ntuj xwb. Ces thauj mus li no rau no, thaum twg peb mus txog qhov chaw nuv tau ntses li cas qhia rau nej paub. Lub no yog lub qhia na, ces ntes ntses koj yeej pom cov ntses tawm hauv no mas koj thiaj pom ntses nuv ntses na. Cov no mas nyob qhov zeb qhov cav nkaus nkaus xwb os. Peb tus no ces lawv ib pub noj los loj. Cov no yog cov qab qab ntawd tab sis tus no ces me me xwb. Nyob ib xib xwb. Koj mus hu cov loj loj tuaj tom na, koj tsis hu lwm thib mag tau mas muab koj coj mus moj kiag na. Ntawm no mas yuav thau me ntsis hais txog kev puag tom, puag tom plawv hiav txwv mas nws muaj tej lub pob roob loj loj tuaj ces cov dej ntiav zoo li no. Ces tam sim no ces ib pliag ntawm no peb ploj mus tua cws na mas muaj cws coob kawg nkaus na. Tam twg tua tau cws muab rau nej sawv daws saib na. Zoo nkauj tshaj plaws li, tej qab zib qab cai no koj ploj mus rau hauv mas cws pes pes lus xwb os. Ces yog koj tuaj ploj ib zaug tas ces koj yeej muaj siab li ntawd hos. Okay, open the esky, bro. Loj tag kev na. Ub, saib nws tua tau ib tug ntses os. Tua tau ib tug, qhov ntses no los hu li coral trout na. Qhov ntses no muaj zog tag kev, yuav tsum tua taub hau zog no thiaj tau noj na. Coral trout, qhov ntses no qab tshaj plaws no, thiab kim tag kev. Muab tus coral Beautiful coral trout. Hnyav tiag tiag, hnyav tiag tiag. Tshab plaws li. Dad's getting smoked. Tus puag ta kuv twb muaj zog yog tus no na, tab sis teb chaws no ntses coob coob thiab peb nuv tau ntau ntau lawm ces yog ntawd nuv tau coj los saib pliag ces nws hom ntses zoo li cas xwb. Tso rov qab rau hauv dej, cov no mus coj mus kib noj qab tag kev dhau na. Peb tuaj mus nuv ntses tab sis txim no tshav ntuj kub kub thiab, ces nuv ntses tsis tau ces tam sim no tus tub nws tias nws yuav ploj mus tua na, mas lawv yeej tias npo pa xwb os. Qhov no nws yog 10 tawm mev tob na, tuaj puag hauv na. Nws mus tua cov ntses loj thiab tua cws tej ntawd no. Tam sim ces nej saib nws tab tom pib ploj mus na. Qhov ntses no los hu li coral trout. Qab kawg. Dej no. Peb nuv ces npaj no nuv tsis tau ces thiaj los tua na. Tua cov hneev ntawd ploj tauj mus tua. Peb tsis ntsia na. Tom tej hiav txwv no mas tib co ntses loj loj xwb, cov no tseem cov me, ib pliag tuaj tau cov loj loj mus tso pub nej saib. Cov no coj mus ua laj no mas qab tshaj plaws na. Okay, bleed it well. Qhov ntses no dab tsi? Qhov ntses no hu coral trout. Tab tom ploj dej, ploj tua, tua ncaj kawg yom. Yeej tab tom tua tau tus cov ntses ntsuab na. Cov ntses ntsuab no qab kawg nkaus li tias qab mos kawg nkaus. Qhov ntses no qab tshaj plaws. Qhov ntses no zoo nkauj tag kev. Qhov ntses no los hu li parrotfish, nws qhov ncauj zoo li tus noog. Hnub no peb peb tug txiv tub tuaj nuv ntses ces kuj yog tias peb tuaj lig zog me ntsis ces cov ntses loj tsis tom ces peb nkawd ploj taub hau tua xwb na. Ces cov no ces tua tau npaum no tus na. Ces cov ntses no ces hom ntses no ces yog hom ntses qab tshaj plaws nyob tom hiav txwv na. Cov no ces lawv hu coral trout no, ntses qhov zeb qhov cav xwb. Muab thau me ntsis no rau nej sawv daws tau saib na. Cov no mas ntses mas cov kaus hniav no mas zoo nkaus li kaus hniav neeg kiag li os. Nws cov kaus hniav zoo no na, cov no mas nws kawm pob zeb nkaus xwb noj qwj nkaus xwb hom ntses no. Qab tag kev thiab. Qhov ntses no kuv twb tsheej peb ploj es peb tua. Ntses coral trout qab tag kev. Nws muaj ob peb hom xim os. Cov no los pheej li coral trout tib yam tab sis hom no yog hom dub hom txaij, ho cov no cov liab na. Ces tus no na, tus no ces cov pam thu noj nyoos na. Muab thau mus ntsis no rau hauv no. Muaj sij hawm yuav muab tso rau hauv YouTube pub rau tsoom phooj tsoom ywg cov neeg uas paub ntsej paub muag ntawd kom nej pom tau tias kev nyob rau teb chaws Australia kev nuv ntses kev nrhiav noj nrhiav haus nruab dej mas yooj yim tshaj plaws no, ywj siab ywj ntsws li na. Es muab tso rau nej sawv daws tau saib na. Lom zem tshaj plaws yog tias leej twg tuaj nuv txog peb zaug ces yeej yuav tsum yuav pas npe khov kho xwb, muaj siab tshaj plaws li no xwb. Nej sim ntsia, ntxim qab tshaj ntses keem ntxwv peb teb chaws no los mas, tab sis ntses keem ntxwv hiav txwv na. Muab tso rau nej sawv daws tau saib na. Li no xwb mas, hauj lwm kawg.